am say, "Go sleep." She been give am pain relief, whether the thing go relieve the pain. But unfortunately, the thing no relieve the pain. So information wey we receive now be say the child, the little child, come kpai. E come kpai due to the excess pain wey she receive from the egg wey her mama make her. So right now, when dem come carry her go hospital, doctor come talk say the egg dey drag her vein. Say the pain dey too severe. E come drag her vein wey dey for her head and her neck. So the thing now come affect the girl. So the girl come kpai due to too much pain. My country people, this one fit happen to anybody. So parents, abeg, make una watch this video and make una help share am so that we go save the life of other people, other children. So that if any child, any girl say she go do hair and na small pikin, and she come complain say the hair dey pain am, abeg, parents, make we no ignore. Make we make sure say the pain reduce before the pikin go go bed, go sleep. Na im make I say make I rush come out, come do this one so that in case any child dey in pain, abeg, parents, no send am go sleep, no send am comot. Make sure say the child tell you say yes, the pain don relieve. Even when you don give am the pain relief, make sure say the pain don actually relieve am before you go send am go sleep. We know say yes, we dey try to make our children hair at least make dem look nice. E dey okay, but if the pain too much, abeg, make we no use because of the beauty kpai our children. If e complain, you go reduce the part wey e dey pain am well well. Apply cream, apply Vaseline, make sure say the pain don reduce, then give am the pain relief before you go send am to bed. So this little girl now don lose her life. Right now, im mama now dey cry like say she know. Had I know, dey always be the last. So abeg, my people, make una no ignore this video, because we no want this kind thing make e repeat itself. Another person fit be victim. And also make una no lay blame to the mama, because she no expect say e go happen like that. She dey always do her pikin hair. This one no be the first time, but this one now come happen like this, wey e be say she lose her own child just because of hair. Abeg, my people, make una pay sensitive ear to when una child complain of pain. No be only hair. This message na for mothers. Mothers, abeg. If una plait una pikin hair, if una pikin tell una say the hair too tight, make una take count follow am. No be so una go tell am say make e go sleep o. Make una share this video. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one video wey I just see for Aproko just now. The thing just shock me, like, seriously. Mothers, may we learn from this one, no? May we learn from this one, abeg. See this little girl, im mama come go do im hair. As e do im hair come back, the girl come dey tell im mama say this hair too tight. Im mama say no, make e no worry, say e dey okay. E still dey tell im mama say no, she no dey okay. This hair too tight, e no fit sleep. Im mama say no. Im mama just look am, say make e go sleep. As the girl reach room now, e strong o, e no fit. The hair tight, e no fit sleep, e dey cry. The hair tight. Una know say even adult, me wey dey here so, e get the way my hair go take tight. Me no go fit even sleep. That make me suffer go barb my hair because I no dey fit for hair matter. Even my daughter sometimes, if you do, e no like to barb hair, but if you do hair for am, so e dey complain. Na so I dey tell am say, if you know say you no fit, ma barb this hair. You understand? So mothers, abeg, see this girl now. Now the girl no come fit sleep again, my people. This girl come dey struggle for bed, dey struggle. The next thing na this girl kpeme. As they rush am go hospital, doctor say because the hair was too tight, e come hit e vein. So as e enter e vein, from there na e come go to e neck, e no come fit again. Na im make the girl kpai. Una dey see matter. Mothers, because of our carelessness. Or maybe we dey press phone, we no wan concentrate on children. This girl na just fine girl like that, just kpeme like that, my people. Abeg, if you do your pikin hair, e complain to you say the hair tight, make you abeg. I use God wey dey heaven take beg una. Make una make sure say una loose that hair immediately, because we no know who be the next tomorrow. As I hear this news just now, the thing pain me reach inside my bone marrow. Na make I say make I do this video, my people. Abeg, anybody wey see this video, help me share am to mothers. Share am, make everybody see this video. Abeg, I use God name take beg una. Ma put the video, make una see am. Make una help me share the video. Bye, everybody. Bye. This one na message to every parent. Message to every parent. If you know say you get pikin and your pikin na girl child, this video na for you. A little child don lose her life. Why? Because her mama make her hair. Then she come complain say the hair too tight, say the hair dey pain am. Her mama give am pain relief, come send am make she go bed. According to the information, the child cried all through the night. Cry all through the night because the vein for her hair come dey draw her, dey drag her. The pikin cry, cry, but her mama just send am say, "Go sleep." She been give am pain relief, whether the thing go relieve the pain. But unfortunately, the thing no relieve the pain. So information wey we receive now be say the child, the little child, come kpai. E come kpai due to the excess pain wey she receive from the hair wey her mama make her. So right now, when they come carry her go hospital, doctor come talk say the hair dey drag her vein. Say the pain dey too severe. E come drag her vein wey dey for her head and her neck. So the thing now come affect the girl. So the girl come kpai due to too much pain. My country people, this one fit happen to anybody. So parents, abeg, make una watch this video and make una help share am so that we go save the life of other people, other children. So that if any child, any girl say she go do hair and na small pikin, and she come complain say the hair dey pain am, abeg, parents, make we no ignore. Make we make sure say the pain reduce before the pikin go go bed, go sleep. Na im make I say make I rush come out, come do this one so that in case any child dey in pain, abeg, parents, no send am go sleep, no send am comot. Make sure say the child tell you say yes, the pain don relieve. Even when you don give am the pain relief, make sure say the pain don actually relieve am before you go send am go sleep. We know say yes, we dey try to make our children hair at least make dem look nice. E dey okay, but if the pain too much, abeg, make we no use because of the beauty kpai our children. If e complain, you go reduce the part wey e dey pain am well well. Apply cream, apply Vaseline, make sure say the pain don reduce, then give am the pain relief before you go send am to bed. So this little girl now don lose her life. Right now, im mama now dey cry like say she know. Had I know, dey always be the last. So abeg, my people, make una no ignore this video, because we no want this kind thing make e repeat itself. Another person fit be victim. And also make una no lay blame to the mama, because she no expect say e go happen like that. She dey always do her pikin hair. This one no be the first time, but this one now come happen like this, wey e be say she lose her own child just because of hair. Abeg, my people, make una pay sensitive ear to when una child complain of pain. No be only hair, any type of pain, pay sensitive ear. No just tell dem, "Go sleep, abeg, you go dey okay." Eh? Make sure say the pikin dey okay before you go send am go sleep. Thank you very much for watching Disney TV. Don't fail to like, share, and subscribe. And to our returning subscribers, we really appreciate every one of una. Na Roselyn dey knack una the tori. Thank you very much for watching. Bye bye. another track.